Ti Masakbayan. Ti napalabas, agsursuro ni Lloyd nga agmaneho, kat napadalanan na ti adu-adanom, iti lasong-lasong nga kalsada. Naparsyakan nga rod iti narugit adanom ni Amy, nga agisursursur iti ikan, iti igid ti kalsada. Nakita ni Amy ti plate number tilugan. Nasurun nga rod daytoy, ngam awan maaramidan na. Tapi manaw mutlaeng tinasao alugan. Idi mapan kumabayadan ni Rod Telote nila kay Makaryo. Nasurun daytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ana pauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Latingitek, sir. Kunang amin di anak ko nga isun ti mangiremedyo iti paggatang ko iti bilog ken makina apagkalap. Naturturay ka di ti anak mo ngamsi ka? Awan ka di ti maiturayam? Ti anak ko ngamin ti mangtawid iti nasao alote, madam. At dagayang plano na. Ngam di namot ngamin imbagbaga kanyak. Kasaritak to day ta anak mo. Ay, Imposible adi na kayat, no pakita ak itirinapad a kwarta. ladingitag ngam day tangamin ti bilin na. Madam, sir, di na kayat ama ilako ti lote. Binanbanog na kami laang. Ha! Naturturay kat day ta nga anak laang. Sika ko mga ama ti agdesisyon. Saan kat nga iso? Ladingitag at talaga, sir, madam. Jakmut ngamin amaw nga da plano ti anak ko iti dayjay alutay. Nakitam ka diti ibagbaga day alakay nga anak na. Awan mo tinakita, idinapan kami kanilod. Sinalbag da gijay ang mamirmiraot. Di da mo ti sasawanda. Makapasurunda. Ay, ubawan ang nama. Mayat kuman apang ipatakdran iti pasdag apag negosyoan. Padasam to ang mapanrangrangan ida. Pakitaam ida iti adu a kwarta. Diyak lang amin dinamag, no ayan ti pagbagana nga anak. Amangan no napanagkalat. Numangalap lang, apay kumadi na awatan ti kwarta. Masigurado ka saan ang nakakitkita na jay, iti rinapad a kwarta. Talaga asayang dayjay alote. Oray siya kat kayat ko launay ti lokasyon na. Napintas sa kitaan ti aglawlaw. Mabalin pa iti agpaabang iti bangka apagluganan ti tao. Amapan agpasyar iti isla, abat bato iti aglawlaw. Ay, talaga sayang. Naangin ti panawan. Sigurado nga awan manan makalapan da tatang. No kastoy anadawul ti baybay. Adda tapay la di ti pagadalan. Hanggang sabali ti adda di tapanunot mo. Dandani nga minan ti eksamen tayo. Saan ka di? Iso nga rod nga ipasnak mo pa'y di ti pagadalan. Jaylatan ilakom ti kanayon nga adda di tapanunot mo. No saan ta makabayad? Saan ka di asaan tamot ang maka-eksamen? Dayta ti parikot ko. Sabagay. Saan tapay anak kabayad nga agpahiso? Dayta nga rod ti pagdandanagak. Apay, awan ka di ti sabali a pangalam iti pagbayad mo? Adamot kit di iduldulin ko aparay ti masakbayak. Adda ngamin planok. Sayang mo't na maguyod ko dayjay. Adda ngamin nakaisang ratan na dayjay. Panagkunag. Ado ti urnong mo. Ta saan ka mat agastadora? Adda ka di pa'y agas yun, nanang. Adda pa'y mat, anak ko. Ibagak tulaang numaipos. Di kay tumot ngamin ibaga adagos. Sapay numarigatan kayo nga agangos, makapadanag kayo. Lading itek ti kastoyan na pasama kanya, kanak ko. Diyak lang arudan makatulong. Pag problema, andak pa. Saan nyo matanagayatan day ta na pasamak, nanang? Saan da kayo ang mabalin abaybayan? Himbag lakit din anak ko, tanasingput ka nga anak. Rumpang laeng, asyak ti mga sikaso kada kayo, nanang.
Kasano ka di an naamwam ala ko day di alote? Ngam saan mo't gayam? 5 bastilugan mi na minsan kadagiti kakadwa ka tada ginagarami. Kat nakita ka nakapaskil ti lot for sale. Ubing samot lagayam tinangipaskil. Ha, masurunak. Nagsarita kami na minsan iti lakay. Dinamag ko no akin ko ka. Tay sukat nga ruti aday jay. No idi kumapay abinayadam. Di awan ko man ti parikot ita. Jakmut nga ron ammo akas je dagi je amamirmiraot. Buwisit dagi jay. Ay, nagsayang lakit din dayjay. No kumain lako da dayjay alote. Ada pang rukyanda. Oh, ti sadala nga kalkalap. Di da mo nga aramatan tisang kabasit nga utak da. Huwag nga rod. Ha, awan pa'y panunot da. Tila ang aglangsot ti ammo da. Pinagnamnama da ti tao. Awan ka di tinakalapan nyo, tatang? At da nakauna adakkel abilog apag kalap, anak. Di awan nga ron ti ilakok ita? Payam, padasan mi ti tumapawag no pumanaw dagiti dadakkel abilog. No awan ilakok, inaklarudan agangkat iti kankanan nga isursur ko nga ilako, tatang. Iti kumaadayaw ti pagkalapan dagita dadakkel abilog. Takaasi kami mo't babasit ti bilog na. Awan maaramidan tayo, tatang. Awan mo't gaway tayo. Tapno kidawan tayo kadakwada. Asaan da nga agkalap ditoy? Ay, agawid tangaruden, anak. Wan man, tatang. Inaklaangan agangkat iti kankanan. Taison ti ilakok. Barang sa andak pa'y anaunaan dagiti agi sur-sur-sur iti kankanan. Anya day talakom? Saan magngaikan? Awan nga min tinakalapan ni tatang. Kankanan dagitoy. Ni, adda sumungad an nalabasit alugan. Ay, agpaigid ka! Mamahin di tayan mo! Ay! Ay, sos! Ay na! Nasagi doon ti bigaok kat naiwaris nila ako. Impilit ng tumatlat nga inlabas. Uray na ilot ti kalsada. Awan mo't nga ron paglisyak. Ay, si Mardang tilugan iti asidag. Ay, adda rumor ang lalaki. Ha? Ay, nagtaer si ka! Uray man nataer no bastos mat. Dayta manen alogan dyan ang parsyak kanyak itinarugit adanom. Ita, inuwaris naman ang tilakok. Miss, sorry ha. Saan ko ngayon gagara? Hoy, gapo ka dita di ko tseka. Iso adi na kami ipirpirit. Amom ka din umano ti paunak ditakan kanan. Ita, naiwaris. Bayadam! Bayadam! At ko awan igam ko ita kwarta, miss. Adto iti address ko. Umay ka ije balay. Tabayadak ije. Rumbang lang. Mata pobre ka. Bayadak, miss. Basta umay ka dita address ana ilanad iti dayta papel. Sige ay, tagdardarasak. Imanawan ti kutsi. Madlaw anasingpat dyan lalaki. Ay, nagtaer si ka. Kanya na simpot. Iso tinang parsyak kanyak itinarugit adanon. Ita, inwaris naman ang tilako. Kuna namat adi na inggagara. Namindwa adi na inggagara. Mapanak ija balayda. Tasingirat itinangina. Ita ka di ti papan mo? Anya pa'y kuma. Kasapulak ti kwarta. Narugitan tilako. Tanaiwaris kat nga rod iti ayan tinarugit adanom. Ay, no saan ko maaloko da dyan lalaki? Ay, kayat mo ta sumurutakkan ka? Kita man, no kasano asingiram dyan lalaki. Sumurot ka kanyak? Sige, umay ka nga rod. Tapno da kadwa. O sige, intangarudan rumaot iti balay tibak nang. Saan aga po tabak nang da? Kat ilupit-lupit dalaangan ti pobre akas kadata. Amalia, numalpas mo ti daldalusam di ti unag. Ingkamot dalusan ijerwar. Ije laoda asidag ti gate. Ay, saan ka di pa'y adinalusan ti hardinero, madam? Anya a hardinero? Kat nagpakada ang nagawid. Ngam di pa'y nagsubli. Ay, kunak no nagsublin, madam? Kurang ka iti obserbasyon. Di mo makita ti awan kan adda.
Ipampamaysak ngamin ti trabahok, madam. Ala, ingka kat agdalusad. Awanan ti ado pa'y a diskusyon. Wen, madam. Matungpal. Sige, mapanakon. Uy, dayto yan ti address asap sa pulen ta. Block 9, Diego Silang Street. Singirak iti nangina day di lalaki. Gapo iti panang perwisyo na kanya. Ay, ne, adda babae nga agsagsagad iti unag ti gate. Ay, katulong siguro. Agdamag akman. Manang! Mabalin ka di ti agdamag? Anya ka di day, Jay, babalasan. Adda ka di baro abastos nga agnanaad di tadak kalabalay? Baro abastos. Ay, adda baro dito, ngam saan abastos. Ni Sir Lloyd, ngam nasingpet mat. Tika di mangiman maneho iti nalabasi ta kotse, manang? Agsursuro pa'y nga agmaneho ni Sir Lloyd, adeng. Isu ka di ti masapul, mau. Masapol ko ti bayad na iti inwaris na alakok, manang. Imbaga na ngamin, adito nga address ti pangalak iti bayad na. Ngam, awan pa'y mat ni Sir, adeng. Awan ka di ti kabalay na mabalin amang bayad iti utang na, manang. Mataktakak mo't launa yan no iti sabali manan nga aldaw ti umay ko. Aguray, tay nakman ibaga ka ni madam no kayat na kayo asangwan. Lakay, anya ngay tinapaninla ko ni Eme, no awan tinakalapam ako nam. Nagangkat iti kang kanain. Isaw tinapan na inlakaw. Ay, piiman mo ti anak ko. No saan nga ikan tila ko na, kan kanon ti mapanunot na. Ay, bareng ano makaturpos. Tapno saanin nga gisurusur iti ikan kan kang kanain. Nasaot matkit di ti anak ta, lakay. Nasingpet kan nagagat. Day tamot ti pagyamyamanak iti apo. Tanaanaws ti anak ta. Saan ka di nga imbaon ka nga agdalos ijerwar? Nga mapay nga adda ka ditoy. Adda babae nga agsingsinger iti utang kano ni Sir Lloyd. Adada iti ruwarte gate. Pastre ka kadeda, madam. Anya, kasano kumaan na kautang ti anak ko? Day tamot ti kunada, madam. Adda inted ni Sir Lloyd nga address ken kuana. Disente ka di a tao? Ang mga no scammer ang mabirmiraot. Saan mo't adisente, madam? Pastre ka kaday ta ka sa uyaw? Saan ka nga agpastrak iti pagduaduan at tao? Umayak takasaritak ti ibagbagam. Umunak nga rudan, madam. Ibagak nga umay kayon. Kasano kumaan na kautag ti anak ko ken ka, babae? Nakaipron ka pa'y. Idento ta saan ako sina to'y naturong mo. Uray awagan nyo di anak yo, madam. Dinalapos na ti sanga bigao alako. Iso na iwaris. Naskan abayadan na. Tadakkel mo ti puunak ijay alako. Ha! Bigao lang. Dahi ta ti imayam dito balay mi. Agawid kan, mabirmiraot. Sige, agawid ak, madam. Ngam mapanak iti ayan ti kapitan mi. Kat ibagayo iti anak yo, nga agsango kami iti ayan ni kapitan. Natangsit ka, marigrigat. Ha! Mabitla ang tawagak ti anak ko. Hello, Lloyd. Adda ka di utang mo iti may nga aglaklako a babae? Imay ka din di tabalay, mama. Bayadan nyo ko, ma. Basol ko ngamin. Dinalapos ko tila ko na. Awan kas nga intugot ko. Isong imbagak nga umay naalaan di tabalay. Saan ko kumanabayadan? Ngam ko na nakit din nga agsango kayo kano iti kapitan? Kaasimat ngamin, mama. Isong nga itad yung kumalatan numano ti bagana. Numaminsan. Alwadam titigtignay mo. Tapno saan na ka mairamraman. O sige, bayadak man laangan. Ipakitak dito'y ababahay sa anak apot. Ha! Basit la siguro agat at di mayam dito'y balay mi, si kababae. 3,000 amin, madam. Ha! Day talang agatan, ti ibagam apakisangwan ti anak ko iti kapitan? No saan nyo abayadan ita, madam? Kapilitan akasta ti mapasama. Itad ko kan tapno mapnag ka. Ibarsak kon di taayan mo ti kwarta.
Pidutam! Saan ko kumapidutan, madam? Ngam talaga ngamin amasapol ko dahito akwarta. Kansaan ko mo't adinawat kada kayo. Inton maminsan, bagbagaan nyo, di bastos nga anak yo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.